Kan chim dingmi pawl hi a biapi zong an biapi. Cun micheu caah i ngaih sual awk zong khi an um hna. I tuzan kan chim tikah hin i aho Khrihfabu le aho denomination hmanh kha ti hnawhmi kan ngei hrimhrim lai lo ti kha hmaisa a vun chim ka duhmi si. I Pathian bia te kha thil pakhat khat kongah Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi kha dengteo in kan chim ko lai i kha chungah khan keimah bu a kan ti khi kanmah Khrihfabu kanmah organization a kan ti ti lei in ahohmanh nih i koih lo khawh tu kan i zuam hram lai timi te kha zeidang hlan ah nawlnak bia hun chim ta ka duhmi si. Tuzan i kan biaruahnak hi tu i a ngai kho rih lomi tampi nih an ngaih i an theih khawh ve nakhnga nan ṭham lai te te zongah rak kan share piak ve hram u ti kha nawlnak bia zong hun chim chih ka duhmi si. Kha si ahcun kan biahalnak ah kan lut lai i tuzan i a pakhatnak kan biahalnak hi kan miphun nih kan buaipi ngaingai mi kan miphun a kan buaiter ngaingai tu khamhnak hi thlau khawh a si maw? Khamhnak hi a tlau kho maw? I khamhnak kan co ko hnu zongah sualnak kan vun tuah tikah cucu zeitindah kan khamhnak cu a him peng ko la maw timi kha kan i ceih hna lai. Voi tampi lungnuam lo in a kan chia tawntu biahalnak si i a ngaih kan ngaih cio ṭheo lai dah tiah zumhnak ka ngei i ka hin a kan fianhtu dingah ka pa Reverend Dr. Zathio kun sawm colh lai. I a chim hlan tiah zalong tein a chim lai. A caan tawi le a sau kha tuak lem lai lo. Tuzan caan zong a vei hnihnak zan Bawipa nih caan ṭha kan pek i hi bantukin Bible ceihmainak ah halnak ah lehnak ah ka van i tel kho ṭhan i kai lawm i cun Zoom in a van i tel khomi ka fale ka nau le hawikom vialte nan cung zongah kai lawm tuk. Thlacam piaktu nan cung zong kai lawm tuk timi hi le a kan hruaitu bik Dr. Bik cung zongah kai lawm. Cu pinah cun Pathian zong ka thangṭhat. Khan atu nai i a van ka halmi kha ka leh hlan deuh vak ah tawmpal te te khan phun in van chim ta ka duh. Keimah hi Pathian nih hin ka hrin ṭhan hnu hin a hmasa bik ah hin biatak te i a ka buaiter i a ka zohter a ka bihter mi ah ai telmi cu khamhnak a tlau kho maw, tlau kho lo ti si. Le cu kong zong cu cauk kan ṭial i Dr. Timothy Sui Lian Mang le Reverend Dr. Ruat Ruk le tiin khamh a tlau khawh lonak kong zong kan ṭial. Le Laiholh cu na chuak cang, Kawl holh zong nan leh, a relmi zong nan um men la. Cu chung zong ahcun tlawmpal ka ṭial. Ka rak buai le ka rak buai tak tak khi si ko. Le a tawinak i ka van chim siah cun ka rak buai tuk tikah hin ahote pawl bia thla ka ruat ti ahcun keimah hlan ah phung a chimmi Dr. Ruah Luk nih zeitin thla ti hnga, Sangun Mang nih zeitin thla ti hnga ti te hna zong ka ruat le cu lio i kan Lairam ah hruaitu zong si ruangah phungchim minthang zong a can caah saral buai hlan ah hin Dr. Sa Hung hi ka rak hal. A hung nih kawi ṭhio zumhnak cu chuahtak thei a si. Hi vek cu khap a tlau lo timi hna cu ṭihnung a si a ka ti. Are Mandalay i AG pastor ṭuan lio si. Ah, keimah hlan i a tharmi pa hung nih khamh tlau pom hi teh ka ti. Tlawmpal ah Reverend Ral Buai ka hal le e kan nih bu le bong nih cun khamh a tlau lo ti cawnpiaknak cu Satan nih Eve sinah thingthei nan ei ahcun nan thi la lo a timi tluk bak kha si cu ti le a thi cu ka rak theih lo ka ti. Khan ka um tlawmpal ah thawngpang ka van hlat. E Pu Lal Than Lian nih cun khamh a tlau lo an ti le Saruat Luk zong EFC sala nih zong khamh tlau lo bak a pom an ti. Aw sem ka ti. Sangun Mang te ka ti. Sangun Mang zong khamh a tlau lo a pom an ti ko ti si. Zeitin le si hnga ka ti. Tlawmpal ah Halkha Peter Van Hnuai Sum evangelist min thang si lio ah kong si ka tuan lio bak ah motor ka va lak. Ka inn ah ka riahter. Crusade kan tuah. Minung tampi an thar. Cu tikah cun ka hal. Pasum rundamnak Falam nih an ti le khamhnak a tlau kho maw ka ti. Ziang ziang tlau lam lam hlah a ti. Anih le bong nih cun Halkha i ka um lo ka ri phung chim lio le bong ahcun khamhnak a tlau a timi cu khuachia fa an si a ti. Are a ti. A sik hna kan si. Cu tluk bak cun ka rak buai le veikhat te le bong cu Clifford Van Thang atu a kan thih takmi ka hawi ṭha ka zung ah ra le ṭhialte hi tluk in ca na rel kan in ti le na thluak a ṭha kan in ti le atu tiang i khamh tlau hna na pom kho rih mi cu ka khuaruah bak har in na ka har a timi nih khan nehsawh kha na ka ti lo lungfak tuk na ka ti tikah oh ziah ziah sim ka ti. Cu ahcun The Sword of the Lord magazine hi ka rel tuk cang tikah annih cu khap a tlau lo ti bak min si. Kei cu thlarau ka pa i kai chiahmi cu Pu Hrang Nawl nih Watchman nih ai chiah bantukin kei cu Dr. John R. Rice i thlarau ka pa ka hmu lo nan ti kai chiahmi si. Ani nih a ṭial tikah le kai lak lo cang. Khati lengmang khan ka vang si i a donghnak cun 1980 le kum riat hrawng kan cun ah kham hi a tlau rua lo ti ka van ruah tikah cun ani hnu kan cun ca ka rel min siseh theology ka rel min siseh ka vang sual tik i khamh ka tlau lo zian siseh ka palh tik zong i khamh ka vang tlau lo zian siseh ka va ding hal le oh khamh a tlau lo hi te ti hi fek tuk in ka pom lawng hmanh si loin Philippine siang ka kainak le bang cu khamh a tlau timi cu an nih cu vai khuachia fa an ti hna lo zaangfah tuk an si rih an ti le cu ca cu tuzaan caan ah ka rel mi in siseh ka ton mi in siseh ka sining in siseh cun cauk ka hmuh khawh tawk in siseh cun vawlei cung i Bible catial lei ah cauk tial le minthang taktak mi hna an tial mi in siseh cu hnak hmanh in Bible biatak in siseh khamh cu a tlau lo timi hi van chim ta ka duhmi a si. Khamh cu a tlau lo. Minung tampi nih cun a kanmah nih kan thlau, Pathian nih a kan thlau lo an ti le kanmah zong nih thlau ti zong um ti lo. Cucaah cun khamh a tlau lo timi ka van chim lawng hmanh si lo in kha ve biatang dan ka van duh rihmi a pahnihnak cu zeithla si ti ahcun voikhat cu vawlei cung zong minthang bak si. Mizoram zong ah cawnpiaknak kan ngei la kan ti nain YLA nih an kan buai tuk ruang khan vei kan tolh. Minthang taktak a si i Rengkun zong ah hin ka rak rak kan cawnpiak bal i atu i Reverend Tluang Thang kha le Reverend Tial Uk zong khan rak kai. Cucu Cunningham a si i minthang taktak si ka khuaruah tu har. A kal ni hna na cheh le bang can tap hi bantuk cawnpiak thiam hi vawlei cung kan tong bal lo an ti. Ca tial cia ma lio ah thi te kan bia ka hal. Khamhnak hi a tlau na tlau lo ti na zum maw a van i mer le a ka zoh le khamhnak a tlau ma tlau lo ve aw khamhnak a tlau ahcun phung ka chim la lo a ka ti. Huai ka ti. Phung kan chim lio zongah kan sual kho, kan i uah kho. Sual kong kan pemh taktak ahcun khamh a tlau lo ti hi a fiang tuk. Cun khamh a tlau ahcun kei cu phungchim kai ma la. Ka lo ko la cu te ṭhan in ti. Khani khan oh a van ka ti ter cu. Le cu ca sia zei ruang dah khamh a tlau lo timi cu cauk ka ṭialmi le ka pin ka chim la lo. Phundang hin tuzan cu biahalnak kha van leh ka duh le zaangfahnak tein Bible cu cang ka rel dih ahcun kan tlai tuk lai caah caan nih kan zat lai lo caah khamh a tlau lo ti ka hmuhmi Bible chungin tawi tein Bible cacang cu herh le ka rel herh lo le ka rel la lo ka van chim la. Zei ruangah dah khamh cu a tlau lo tiah cun Pathian nih hin mu a fale bia a kan kammi hi zeiti hmanh a chat bal lo a hrawk bal lo. Pathian nih a biakam a hrawh, a hrawh in a hrawk bal lo. It is impossible for God to break his salvation promises. Khamhnak kong he pehtlai in Pathian nih hin a biakam hi a hrawk kho bak lo ti fiang tuk in ka hmuh. Number 23 hleikua zongah khin na hmu ko te. Pathian cu minung si. Zeicahdah lih cu chim la lih a telh kho lo ti. Ṭaiṭa sangan pakhat a hme pali zongah a lih kho lomi kan Pathian a ti. Hebrew paruk 18 zongah a ti ṭhiamṭhiam. Cu caah cun a lih kho lomi minung zong a si lo Pathian bak a simi lih a telh bal lomi Pathian nih pei Johan pathum 16 ah cucaah amah a zummi paoh cu Jesuh a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei cang a ti cu. Cucu ma kan hlen hnga? Cucan Pathian nih a kan hleng kho lo. Culo hmanh si lo, Johan ngan panga hme 24 zong ka dah ka chim kha. A ka thla ka bia thei a ka thlatu zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Biaceihnak an ing ti la lo, annih cu thihnak in nunnak ah an lan cang a ti cu. Cu an lan cang a timi cu zeitindah a khirh khawh ti la? Cun Johan a ngan paruk 37 zongah zeitindah a ti rih tiah cun Johan paruk 37 te hi biatawi te ṭung bia ṭha tak ka van rel hmanh la. Ka pa i a ka pekmi paoh paoh cu ka sinah an ra lai i ka sin i a rami paohpaoh cu ahohmanh ka dawn hna lo a van ti le ka van rel rih ko hmanh la. Zeicahtiah vancung in ka hung ṭum cu keimah duhnak tuah awk kha si loin a ka thlahtu duhnak tuah awk kha a si. 39 a ka thlahtu nih tuah seh ti a ka duhmi cu hihi si. A ka pekmi vialte kha pakhat hmanh thlau loin ni hmanung bik ah nunnak i an dihlak in thawhter dih kha a si a ti. Cucaah cun Johan paruk 37 30 le 39 rel tikah hin Jesuh nih a rian hrimhrim a tlolh la lo. A kan ven lo i a kan thlau si cun a pa nih rian a pekmi pei tlolh la cu. Cucaah pahnihnak zei ruang dah khamh a tlau lo? A biakam a let bal lomi a si lawng si lo. Pa bak nih Jesuh ṭavuan a pek. Pakhat hmanh thlau lo dingin na ken kawi dih hna la timi si. Jesuh nih a ṭavuan a tlolh kho lo. Ha. Cun pathumnak khamh cang a simi kha mu khamh cang a simi kha khamh lo ṭhan a si ti Bible ah khuazei hmanh ah nan hmu bal la lo. Mu. It is impossible for a true believer to become unsaved. Khamh ti lo, khamh ṭhan lo hi an um bal lo. Korin kuat khat a ngan paruk a hme lei khat van rel te hmanh u. Tlanh cang nan si, thianter nan si cang a ti kha. Cang, cang, cang a ti bik i a let ṭhan ti lo. Khuazei hmanh ah khamh a cangmi hna khamh lo ṭhan ti hi Bible nih a kan cawnpiak si lo. Korin kuat khat a ngan paruk a hme lei khat van rel te hmanh u. Cun palinak kha zeidah zeidah si rih ti cun Khrih nih khan zeitin hmanh ah kan kal tak bal hna la lo kan hlaw bal hna la lo tiah Hebrew a ngan 13 a hme panga bia kan kam kha Hebrew a ngan 13 a hme panga bia kan kam kan kal tak bal hna la lo kan hlaw bal fawn hna la lo a ti ko cu cu ta ho te dah ti hna a mi hna kal tak a kan tim lo hlawt a kan tim lo nun chimh lawng a kan tim lam hruai a kan tim lam pal lam kan pal le lam chimh a kan tim cun zei ruang ah dah khamh a tlau lo ti kan pom rih tiah cun zumtu cu hrin ṭhan mi cu Pathian fa bak pei kan si cu Pathian fa kan si man ah a ni caan kan si lo a zarh caan kan si lo a thla caan kan si lo a kum caan kan si lo zungzal ca bak kan pei kan si cu forever. Cun Pathian fa kan simi cu zungzal ca bakin kan simi a si. Johan a ngan pakhat 12, Johan cakuat pakhatnak a ngan pathum, a hme pakhat te hna nak i kannih cu Pathian fa kan si, a si bakin kan si rimrim a ti. Cucaah cun zumtu a fale cu Pathian fa kan si caah chim duhmi cu a zungzal in Pathian fa kan si caah na sual ka sual a si len phungthluk a ngan 33 a hme 24 Phungthluk a ngan 22 a hme 15, Hebru a ngan 12 a hme paruk pariat, Korin kuat khat a ngan 11 a hme 31 32 bantuk in kan sual a si le nun a kan chimh la. Hei ti deuh hei chim se pa zong nih fale dan in kan tet lei nak lei kapi dawtnak i dan in kan tet bantuk hin nun chimh tiah kan ti duh lo zong si le dan a kan tat la. Hebru a ngan 12 a dihlak tein ka rel manh la lo. Hebru a ngan 12 a hme paruk le pariat te lawng hi van rel ta hmanh ning nan theihmi si ko lai zongah van rel ta hmanh ning. Hebru a ngan 12 paruk pariat. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna i fa i a cohlanmi hna cu a chimhhrin tawn hna tiah pei a um kha. Harnak nan inmi cu nan pa nih an pekmi hna harnak a si ti bantukin ing ko u. Zeicahtiah nan innak nih khan Pathian nih a fale bantukin an ti hna ti kha a langhter. Fa a simi paoh cu a pa nih a vet bal lomi aho tal an um maw? A fale dang vialte kha dan a tat hna i nannih cu dan an tat ṭung hna lo ahcun nannih cu fa taktak si loin lakfa nan si ti sullam a si hnga. Lakfa a si lomi Pathian a fale tak paohpaoh cu kan sual tikah Pathian nih hin fa na kan hlaw lo. Dan bel a kan tat, a kan chimhhrin. Kha cun zei ruang ah dah khamh a tlau lo kan ti khawh rih tiah cun paruknak ah kannih cu zumtu cu a fale cu thlarau bakin ca a kan khenh, sil a kan khenh, cakhenh bak a kan tuahmi kan si. A ta kan si ngiat hmelchunhnak ah ca a kan khenh. Cucaah cu cozah zung zong nih kan ta simi cu zung rian kan rak ṭuan lio ah kan zung i ca kan chuahmi paoh cu sil kan khenh le kan ta a si an tinak a si. Vawlei cung cati cu ruah nih a hrawh khawh. Pathian nih thlarau i ca kan thenhmi cu thlarau cu Pathian a si si le zeihmanh nih a rawk khawh ti lo caah hin zumtu cu Pathian cakhenmi kan si caah zungzal in a fa kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun zumtu cu Pathian cakhenh lawng hmanh kan si lo. Jesuh Khrih pum i a ṭengnge zongah kan i tel. Korin kuat khat a ngan 12 a hme 13 ah kan i tel. A pum ṭengnge bak ah kan i tel. Kan pum ṭengnge cu kan kilven tuk cu te. Cun a dang pariatnak zeiruang dah kham a tlau lo kan ti ahcun zeihmanh nih hin Roma kan pariat 35 39 kan zoh tikah Pathian dawtnak he a kan ṭhen khomi thil vawlei cungah an um lo. Pathian dawtnak biatak te pek ahcun kham a tlau lo kan fian chin chin pinah Pathian he kan dawt deuh deuh. Hi ka pemh hnu cun ka nun zong hi ai lawm deuh deuh. Ka sual tikah Pathian fa ṭhiam ka si ko mu. Bawipa nih a ka dawt mu ka ti. Ka sual hnu Pathian nih dan a ka tatak tat tatak. Cu nih sin a ka lawmhter tuk cun Pathian nih a ka dawt tuk ti ka van hngalh ah hin amak in amak tuk. Kan nu le hmanh nih an kan dawt tuk le pei kan um lo i varit sa nei hmanh an ṭah cu kan nu le dawtnak hna kan pei Pathian dawtnak cu a thuh deuh deh a san deuh le a kauh deuh cu. Cucaah cun Pathian nih a fale cu a kan dawt tuk. Cu a dawtnak he cun zeihmanh nih a kan ṭhen kho lo ti hi kha cu nih cun khamh a tlau lonak a fiang tuk a langhter. Cun Pathian hi Roma ngan pariat 31 34 kan van rel tikah hin Pathian cu zeitik hmanh ah amah mi paoh cu amah a ta a simi paoh cu a kan ralchanh bal lo, kan lei ah a ṭang zungzal. Hallelujah. Kan lei ah pei ṭan cu kan din le kan ṭhat lio lawng a si lo. A fa kan si caah hin kan va din lo kan va palh sual zongah ka fale a si tiah a kan ṭanh pengmi Pathian a si. Against a kan tuah bal lo Pathian nih. Cun pahranak ah kannih cu Peter kuat khat a ngan pakhat a hme panga tu cu van rel ta ni ko. Kanmah le kanmah ṭhawnnak in kan i veng in kan himmi si lo. Pathian ṭhawnnak nih a kan humhak a kan venmi kan si. Peter kuat khat a ngan pakhat a hme panga cun an chiahpiak hna cu Pathian kha nan zum caah le khamhnak a phak hlan tiang amah ṭhawnnak nih an huhphenh hna caah a si. Hallelujah. We are kept by the power of God. Pathian ṭhawnnak nih pe a kan ven cu. A fale cu khati bak khan a ven bakin a kan ven ruang a si. Ka kainak sianginn nih cun khamh tlau lo kong ah hin Calvinism khin van lak le ani nih cun perseverance tin an cawnpiak. Ka lungchung tiang ka duh lo. Perseverance hmanh si lo. Preservation, we are preserved. We are kept. Pathian bak nih a ven in an venmi hna a kan venmi kan si le tlau kho kan si lo, chuh khawh zong kan si lo a venmi chung in. Cun ka van chim rih la. Zei ruangah dah ti ahcun khamh a tlau lo cun hleikhatnak Khrih rianṭuannak cu atu ah hin vawlei lawng ah si lo, vancung hrim hrim ah kan aiawh in rian na ṭuan i vancung ah kan sih ni zong pei na ṭuan cu. Hebrew a ngan pasarih a hme 25 a fiang tuk in a lang. Roma ngan pariat 34 zongah thla na pe kan campiak cu. Peter thla a campiak le a tlu thai lo kha. Jesuh Khrih hrim nih pei tlangbawi rian zong a kan ṭuan piak, sihni zong a kan leh piak cu. Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pariat le a ngan pahnih a hme pahnih karlak hi Jesuh kan sihni rian a kan ṭuan piaknak zong a kan chimnak Bible caang a si ki. Cucaah kan ni cu kan sual tikah sihni zong a kan leh piak. Tlangbawi bantuk zong in Pa sinah Jesuh nih thla a kan campiakmi kan si. Cun kan theih dingah Filipi a ngan pakhat a hme paruk kan rel tikah Pathian nih kan chungah rian a thok cangmi cu mu a dongh tiang in lim law law ti kan a ṭuan cu. Korea pawl bantuk a si lo. Korea pawl belte hi a cheu cu kan ngakchiat lio lengkah bantukin Philippines kan um lio zongah mi khi kan in bawmh hna la tin an bawm thai bal hna. An lung a tluan lo an i ma dai ko. Kan ngakchiat lio leng kan i kah i kan van i kah cu amah lio i kan nu le hna kan pa hna hong lo an van kan ti kan mak tak hna bantuk an kan tei si le kan chuah bantuk khin Korea pawl i mi an bawmhmi hna an mak bantuk khin Pathian cu aw nuar a hmang lo a kan ṭanh law law kan sihni tu a ṭuan cun a thokmi rian cu a dongh bak in ṭuan ai tim. Philippi a ngan pakhat a hme paruk hi hlan ah cun ka rak uar bal lo. Kham a tlau lo timi cauk kan van ṭial hnu in ka van leh la deuh khin Philippi a ngan paruk hna hi aw ka van uar tuk. Van ngai ta hmanh u zaangfahnak tein. Philippi a ngan pakhat a hme paruk. Cucaah cun nan chungah hi rian ṭha a thawktu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hi rian cu a lim tiang in a ṭuan zungzal lai. Nan chungah khamhnak rian a thawk cang. A lim tiang in Bawipa nih a ṭuan la. An ven hna la. Cu zong in nan hna ngam lo le khamh lo nan si caah si men la ti awk dengmang si. Le ka van chim la. Khamhtlau a zummi hi keimah zong ka rak zumh lio ah khan khuachia zong na ka luh hnawh lo. Vawlei cung an tam tuk ve. Vawlei cung an tam tuk ve ko. Pathian mi hman Kawlram ah miuchit hna zong hi khamtlau bak a pom nain Pathian nih a hman lio ah a hman bak mi si. John Wesley khamtlau a pom nain Pathian nih a hman tuk ko. A hawipa Whitfield khamtlau lo bak a pom mi si le Pathian nih a hman tuk ko. An i ral lo. John vei nih Whitfield timi cu ka unaupa John Wesley Pathian mi hman pa nih hin khamtlau lo hi pom selaw oh zit kun ka ṭhat hnga ti. John Wesley nih ka unaupa ka siaherh tuk ee khamtlau lo pom cu ti ve ko. Asinain Whitfield kha midam lo si ko. A thih lai a timi cu ka ruak kung ah biachim ding ah cun Pathian mi hman ka unaupa John Wesley nih van chim te selaw ka duh ti le khatiang lawng a rel ka rel le a chim le chim lo ka thei lo. Cu tluk in an i daw. Tuzan caan ah khap a tlaumi ka bia a ngai sualmi nan um zongah a kan nehsawh ti lo. Kan nehsawh bak hna lo. Pathian nih an hmang hna la lo ka ti lo. Nanmah bantukin khamh tlau lo ka rak pom ve lio zongah thlarau tlau ka tlaih ko. Thantlang khua zongah angki zun khat e ka rak tlawng le ni 13 hrawng ka rak sam le 140 hrin ṭhan ko. Khamh tlau ka pom lio si ko. Khamh tlau pom mi zong Pathian nih an hman ko hna la. Cun khamh tlau lo ka pom hnu zongah Pathian nih a ka hman ṭhiamṭhiam ko. Kanmah kan si lo. Bawipa lengmang si. Cu caan cu tuzan caan ah tampi chim ding um nain kan chungah Pathian nih rian ṭha thawk cang. Minung kan ca rian ṭha cem nih khamhnak rian kan chung i a ṭuan i van kan khamh i dawh cu khamhnak rian kan chung a thawk cangmi cu Bawipa nih a dongh tiang in a ṭuan ko la ti hi aw i lun hrim hrim u tiah a nawl bakin kan dawl hna le a ca bakin kan cah duhmi hna si kha a sau tuk la chim ding tampi nan kha vial khin ka mak la. Okay, a ṭha kho taktak si. Ka hin experience hmuhton ciami tampi cherhchan in vun kan chimhmi si tikah hmual a ngei khun, a ṭha khun. Rak kan ngaitu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi khamhnak tlau le tlau lo kong i fian hi a biapi ngaingai. Atu ah ka pa nih khamhnak a co khamhnak a tlau lo tiah a zummi zong Bawipa nih a hman ko hna. Cun khamhnak a tlau tiah a zummi zong Bawipa nih hman, hman khawh si ṭhiamṭhiam ko tiah a vun timi kha a hmaanmi si. I hman khawh cu si ṭhiamṭhiam mah belte aa dannak cu khamhnak a tlau tiah na zumh ahcun i na thinphang peng lai. Na thinphang peng lai ka ti tikah sualnak na tuah paoh ah ya ka khamhnak hi tlau cang ko la lo maw na ti la. I zeimaw thil boruak ṭhalo deuhdeuh te na hung um thla na duh ning in na cam khawh lo Pathian rian na duh ning in na vun ṭuan khawh lo paoh ah khan na lungre thei lengmang la na thinlung nuamh lonak te a um lengmang la khakha Pathian nih cun aan hman ṭhiam ko lai na tein kha na thinlung chung i sualnak na tuah caan Pathian sin i duh ning in nai pek khawh lo caan paoh ah a rak chuak lengmang mi sivanghnak lungretheihnak le nuamh lonak kha khakha Pathian nih ngaihter a kan duh lomi zumtu hna i kan ngaih awkah a kan sianh lomi a si caah luatnak lam luatnak lam kan hmuh khawhnak hnga ding ahcun a hmaanmi Baibal cawnpiak ning tein ka khamhnak hi a tlau ti lo Pathian nih ven piakmi a si. Atu ah ka pa nih chim kha Jesuh Khrih nih ven piakmi si Pathian nih ven piakmi si ti len zong i hnangam hlei lo ahcun a ruah awk thei ve ti lo ti hau phun khi si kan Bible nih chim ning ah khan a piang tuk. Kha kha a chimmi ciami kha vun chim chap awk um ti lo natein ka thinlung ah chuakmi pakhat te cu khamhnak co kan timi hi zungzal nunnak ngaih ti si. Johan thawngtha dal thum cang hlei ruknak i a chimmi cu kha Jesuh Khrih kha kan zumh ahcun zungzal nunnak kan nei e tiah a ti. Cucu khamhnak co timi cu si. Khamhnak kan vun co bak ah hin zungzal nunnak timi kha kan chungah a um, a lut. Phundang in cun khamhnak kan vun co bak ah khan zungzal nun he khan hin peh kan si, ṭhen khawh ti lo ding in peh kan si. Cu zungzal timi cu a karlak i a cahnak te, aa peh lonak te a um sual a si si ahcun zungzal si kho ti lo. A cat cang, zungzal si kho ti lo. Zungzal timi cu a cat bak lo mi si. Cucaah cun khamhnak hi tlau seh law zei bantuk dah si hnga ti ahcun zungzal timi kha kan chah tinak si. Zungzal timi kha kan tan. Tlawmpal khi kan tan bang tinak kha si ha. Cucaah cun Bible nih zungzal nunnak na ngei a kan timi he khan khamhnak a tlau ko tiah zumh hi a kaih zong khi ai kaih lo ai pe kho lomi a si caah hoi le hna kan khamhnak hi cu a tlau lo. Zei ruangah tiah cun kan khamhnak cu thlau awk phun in thilri in pekmi si lo. Kan khamhnak cu thlau awk thlau awk khawh phun in Pathian sin zongah khan chiahmi khi si hlei lo. Nawl ngeitu pa Pathian, nunnak ngeitu pa Pathian nih kha nan sual kan ngaihthiam cang hna i fa ah ser nan si cang tiah a kan timi bia tu kha si tlau khawhmi a si lo. Cucaah cun hi kong ah hin lungawṭawm in um bak ti hna hlah usih ti kha vun chim ta vun vun okay vun peh ve ka duhmi si. A si ahcun ka hin biahaltu tete kha online a rak kan ṭhutpimi nan si zongah cun Zoom in a rak kan topitu nan si zongah rak i ready cio law a chung i ummi kha Zoom in a kan topimi kha biahalnak pakhat a vun dih i ka hin ka pa nih fianternak a vun tuah dih bak ah khan kha biahalnak he ai pehtlai in minung pakhat nih duh ahcun biahalnak caan ka pek te lai. Atin hal hal awk ngaih lo cun pei thai lo na tin hal awk ngaih ahcun pakhat biahalnak caan kha question pakhat a chim dih ah ka on lamang lai. Cucaah cun ready tein rak um law ha sia cun kan biahalnak pahnihnak ah kan kal lai. Hi pahnihnak zong hi a biapi ngaingai ve mi a biapi ngaingai ve mi a si i Khaukhihnak timi hi i a hramthawk tein khamhnak co dingin Pathian nih a rak khaukhih ciami an um ko timi le Pathian nih a khaukhih ciami minung hna cu an duh zong duh lo zongah khamhnak an co hrimhrim, khamhnak an hmu hrimhrim timi pawl kong ah hin kan miphun lakah i elnak a um ngaingai i hihi tuzan ah ka pa nih hin a hmuhtonmi thil le amah i a study ve ningin chimfiannak a kan ngeih lai. I kha khamh khamh dingmi kha i a dang te an rak um cia si siah cun khi midang mi cheukhat kha cu zeiti len i thawng ti ve chim len zongah hrim ṭhan kho lo ding bantuk phun phun kha kan si. Hi hi zeitindah si? Khaukhihnak timi hi a um tak maw? Cun khaukhih timi hi zei bantuk pungsan i khaukhih khi dah a si timi kha ka pa nih hin fianternak a hun kan tuah lai. E kha tuzan i bia halmi hi cu controversial deuh lengmang hi si le hopaoh nih a ruah zia nan rak thiam na le lungsau tein hi le bong hi cu keimah hnak hin kan nau le PhD PhD ongmi pawl nih chim vui mai lo ka duh ve nain sinain hi zong ah hin ka rak buai sau ṭhiamṭhiam a mak tuk kei hi holh theih lo kong zong sau tuk ka buai. Khamh tlau le tlau lo kong zong sau tuk ka buai. Cun atu i predestination timi kong sau tuk ka buai. Pastor ka ṭuan hnu bak ah Dr. Reverend Gerald, Reverend Dr. Zal Buai te nak hin sau ial ka cami strong systematic theology ka rel ciammam le Roma ngan pariat i a ṭialmi ka rel le rawl hmanh ka ei kho lo. A ṭialmi ka zoh ka zoh le ka thin hna hung pah, ei lawng le ka thei lo. Ka duh deuh deuh fawn, ka rel deuh deuh, ka thin hung deuh deuh. Rawl hna ka rawl ka hmanh thaw lo. A tawinak in kan chim ahcun Pu Buai nih Kawi Lian pa nai nuam lo mi na lo ve te ah kai nuam bak lo. Ca ka rel mi nih hi a ka hrawh tuk. Ka rawl ei ka zong thaw lo. Zei hme ti le hi strong systematic theology ka re vei ka rel mi hin to vei ah predestination khau khi bak hi a ṭial le ai e lok ka thei hleng ṭung lo le Pathian cung hna thinhung bantukin ka um le ka ti le um rih ca ka va la la ti a va a va lak le Jacob Armenian ṭialmi cauk hlun em em a ka pek le hi rel lo hin an bawmh la ti ka rel sinain a ka bawmh pah ve reng ko aw vawlei cungah hin hi dah rak um e ka ti hi kong zong sa tu ka buai i vekhat le bang Rangoon ka tlawn lio ah Mandalay Buta zongah pakhrua pakhar Pathian a ka dawt tuk te te khan bantukin van chim ne aho si zong ka thei lo leaflet an ka pek i cu leaflet ah cun German theologian pa nih cu kong te ṭialmi nih khan ka thilrit a tlakter. Zeitin dah ti ti ahcun atu lio ah minung tampi nih predestination hi mipial an ti hna. Cun Armenian i free will a pommi pawl zong mipi an ti hna. A si lo. Vaya predestination kong le a predestination a si lo timi kong e le ding a si lo. Bible ca ka zoh lengmang tak hi ka hmuh ning si a van ti ko. Tlanglawng lam pahnih bantuk a si le khat lei ah hin khau khih bantuk bak nai tial. Khat lei ah le free will zumu ti bak ai tial fawn. Cucaah tlanglawng pahnih cu ai tong bal lo. A cung tlanglawng tu cu kai bantuk khin hi hi si le a ho hmanh nih zeitin ti zongah hi nih hin nan hna an ngamter cio hna la ti ka zumh a ti le ka thilrit pakhat ta ko. Aw ka ti. Pathian nih a ka dawt ka ti hnga maw? Lam a ka hruai ka ti ko la. Philippine ah Reform sianginn bak ah kum thum ka kai. Annih cu Calvin, hyper Calvinist cu an si lo nain Calvinism deuh vak i a kalmi an si. Cu kan sianginn i ca kan cawn tik zongah Calvinism tiang hi anmah Korea le Philippines hmanh in kan chim ngam lo. Mirang pa bak tar pa bak nih a kan chimhmi si. Ka va i phorhlaw ta la. Calvinism kan cawnmi cu Philippines hmanh an lak an ngam lo cu pa kut tang cun a dang sa te sin an lak. Kei cu zei thei lo in kai lak sual le ka lo cio mau khi si. Zarh hnih chung cu Mirang holh ka thei lo. Ka thin na hung ṭah hna kai tim. Kan van cawng kan van cawng kan van cawng le a donghnak bak ah khan cun a zakhat ka hmuh. An khuaruahhar viar. A re an ti. Amah zong nih chim tiang a chim. Naka pa tiang au. Cathiam na duh ma? Gordon bantuk ni zuam. Nangmah hi a ti. Le cucu ahcun biatak tein ka leh la. Five points of Calvinism zong khi cauk hmanh in ka tial khawh la ti tluk in ka thiam ko. Na na tu ahcun ka uar lomi a si caah ka philh ngawt. Le cucaah cun ka van chim la. Predestination timi cu khau khih ti si ruat lawk ti zong Mizo nih an ti le simple English cun mark out beforehand. Tuan hlan deuh pi in tuan deuh pi in shem a suak ah hmatta chin tuan lio pi khan rak ka chingchiah tinak hi a lo. Le Pu Calvin nih hin cun a ti bak mi anih nih predestination ti amah hmang nan ti deuh mi cu zeithla si ti sin aho paoh vawlei cung mi paohpaoh hi Pathian nih hin tuan lio pi in khamh a timh mi hna an um i cun a cheu cu zungzal eternal damnation zungzal sual phawtnak ah tla ding in a timh mi hna an um ti bakin a cawnpiak le predestination ti tikah cun vancung kai ding khi lawng khi a thim hna ti khi si lo. Vancung kai ding zong a khau khih. Hell tla ding zong a khau khih. A pahnih tein a khau khih timi khi predestination khau khih tiah Calvin te nih an cawnpiakmi a hrampi cu si. Vancung kai ding lawng a khau khih ti zong khi si lo. Hell tla ding tiang khin a khau khih ti khi si. Le veikhat cu Malaysia pastor ka ṭuan hnu ah pakhat pa a hong le PhD pa nan inn ah phungchim ka duh Gordon ti le Khrihfa upa ka auh hna. Khrihfa upa an chuak dih phung a chim le ka Malaysia cu fikfa tam eh hmaifa tam tuk cu ka tuang bak ah cun hmaifa vampang ah vak luahmah ko hme cu a so le khi hmaifa kan hmu ko lo maw hmu khi khi amah nawl in a vak lo Pathian nih predestinate a tuah i vampang i Gordon ihnak vampang i a vah khi a si tong ko. A van chim ciammam le a thiam tuk a thiam tuk le Khrihfa pa vialte nih hi bantuk na chim thiam hna na kan sawm piak kan lawm tuk an ti. Belo ka ti le a deh hnu ka phalnak ah kai that te. An thiam tuk elo kan tha lo. Atu zongah predestination a pommi he nan i la tiah ka huam lem la lo. Zei ruangah Bible ca na zong nih a chimnak um le ve ko. Cucaah cun kha cucu predestination a si le tiah kan timi si predestination hi a kau deuhmi le a bi deuhmi in an ṭhen. Le whether aspect a kau deuhmi pom dan ahcun Pathian nih hin vawlei cung i thil a tungmi vialte hi a zeizong te a zeizong te thlarau lei thil lawng a si lo zaṭhio vampang i hmaifa a vakmi tiang khin a khau khih. Cinpi khual kan tawn lio i a tanpor i thichuak lak i a sehtu cang ban zong kha khau khih. Cuti bantuk bak cun predestination hi tak whether aspect of predestination an ti le cu cuti a pommi an um. Cu tuzan hi angki hring kai mi zong khau khih a si. Spectacle kai bet mi zong hi khau khih a si. Khati bak khan a pom min um. Zei ruangah tiah cun Efesa a ngan pakhat 11 ka van rel ta hmanh la. Efesa pakhat 11 zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning le tit ning in an kal ko. Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih amah mi si ding in a kan thim cu amah nih a rak i tinhmi a si ko i a hram thong tein tuah awk ah a rak khiah ciami a si timi chirhchan bak in khaukhih zong a um i a kau deuhmi khaukhih zong a um i vawleicung thil tlungmi paoh Pathian nih a khaukhih dih timi hi a kau deuhmi khaukhihnak an ti. Pombi deuhmi khaukhihnak ahcun zeithla si ti ahcun Pathian nih hin mi a cheu cu a thim hna van kai dingin mi a cheu cu hell ta dingin a ti hna timi hi a bi deuhmi a si le cu zong cu ka rel ti la lo Roma ngan pakua a hme 16 19 khi an i chirhchan i an timi a si. I predestination timi khaukhih timi cu a Greek holh cun proorizo ti si i tuan lio pi deuh i rak thim chung ti si le zei ko hi dah an uar bik ti cun a hme hlei khatnak hmanh khan Efesa pakhat palinak hi an hman deuh mi si. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si ding in a kan thim cang. Cucaah a hmai ah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih thawngin a fa i cohlan awkah a rak timh cangmi le a duhmi a si a ti caah vancung kai ding Pathian fa kan sinak hi Pathian nih tuan pin a rak timhlamh i a khau khih tiah khin an pom i cucu kha khoi zong ah dah kan hmuh ti a si cun Rom a ngan pariat 29 zong hi an i chirhchanmi si rih. Cuti cu kan van kau ta rih ko la. Rom pariat 29 ah zeitindah ai ṭial tiah cun hitihin Pathian nih a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a fapa cu an upa bik a sinak hnga caah a si. Cucaah a thleidanmi hna cu Pathian nih a kawh hna i a kawhmi hna cu amah he khan a remter hna. Cun amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong kha a hrawmh hna a ti. Le cucaah cun tuzan caan ah khaukhih timi cu a van ka halmi te tiang lawng ka leh la. Pathian nih vancung kai dingmi le hell tla dingmi hi a khaukhih cia ti ka si. Le a van ka hal te dingah ai tel te la le cu zong cu van telh chih law hau le sa bik zong nih Dr. Bik zong nih van ka ngaithiam lo. Election timi kha election timi mirang holh i kan hmuh tikah cun thim ti si i Bible ca ṭha te kan zoh tikah predestination nih cun hell tla ding le van kai ding kha Pathian nih a thim cia hna timi kha predestination a si i election timi tu cu van kai ding kha Pathian nih a khaukhih ciami hna kha elect a tuah hna a thim hna timi hi elect a si. Cucu predestination tiah an timi a si. Na pom maw pom lo ti kha na ka hal lo kha mu. Ha, kha vial khan vang sari seh law van ka hal rih van pe rih ko. Okay. Na bia hal ding a tang. Siseh a sia cun makha question dang kan van kal hlan te ah khan uh, mah kha predestination mi khaukhih timi le uh, election timi uh, a kan cawnpiakmi zeidah an si timi vun kan chimhmi kha kan fiang cang lai dah tiah ka ruah i vun kal tak deuh awk a ṭha rua lo tiah ka ruahmi tlawmpal te vun fianh chap a hau rua tiah ka ruahmi cu uh, atu ah hin tah mi zeitindah zumh ah a ṭha hnga, zei khi dah i Bible cawnpiak ning deuh a si hnga i tu ah hin uh, hell tla dingmi zong khi Pathian nih khaukhih hna ruangah uh, hell an tla te ko lai cun khamhnak co dingmi he Pathian nih a kan khaukhih ruangah khamhnak kan co ko ti khaukhih nih khan i an kan hruai, khaukhih nih khan an kan uk a si si ahcun uh, khamhnak co lo dingin khaukhih mi pawl kha cu khi crusade camping kai len zongah a a hrin ṭhan ding kha an si hlei lo tikah kai lo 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 hau phun khi si ha. Zeitindah hi thil hi i khaukhih ciami le khaukhih lo zong kha aho si kan thei fawn lo i khaukhih lo sin chim ah khan cun zeihmanh santlai ding si si hoi lo cun khaukhih ciami khi cu chim lo zongah anmah tein khan kai te ding ṭhiamṭhiam kha an si ko fawn. Hi kong ah hin ta ai piang fiang tein ka ti lai cu zeitindah zumh ah ṭha cem hi kong ah hin a ṭha cio ko ti sawsawh awk kha ṭhat ti lo caah zeitindah kan zumh ah ṭha lai? Bible cawnpiak ning zei deuh dah si ti kha tawite na kan fenh kho ṭhan hnga maw? Aw, a cu kai lawm. Kan pa nih a van lehmi kha Rome kan pariat 29 kha mu. Hi ka hin Dok Sa Hoi Cung Tum nih a leh ning in ka van rel hmanh la. Hihi a kheng deuh in ka hmuhmi si. Zeicahtiah unau tampi lakah fapa cu fater sinak hnga a hngalh chung cangmi hna kha fapu muisam keng ding ah a khaukhih hna a ti. Cucaah cun a khaukhih cu keimah nih hmun hnih in ka hmuhmi cu aw Pathian nih khaukhih rak hman ko. Asinain a khaukhihmi hna cu amah lai la khi pa kha cu hell ah tla seh, khi nu khi cu hell ah tla seh ti si lo in Pathian nih hin hngalh chungnak a rak nei le foreknowledge. Okay. Hngalh chungnak a rak neihmi hmang khan khaukhih ti hi a hman dih a si. Khi pa nih cun khi nu nih cun a zumh te ko la. Khi pa nih cun khi nu nih cun a zum bal la lo ti hi foreknowledge a rak ngeih cang caah kha foreknowledge a rak ngeih cangmi hmang khan a zum te dingmi khi vancung kai ding in a khaukhih hna ti hi pom ah a nuam cem. Okay. Cun khat lei kam ah elect timi um caah thim ti um caah Moody le Spurgeon nih an timi nih hin keimah ngaingai hi cu ka hna a ka ngamter cemmi si. Atu lio kei ka ṭuannak East West zong nih an pommi cu hi hi si. Keimah zong nih kai duh cemmi cu si. Pathian nih mi a khaukhih. Cun a kan thim ti zong a hmaan kan chim la. Khat lei kam ah Pathian nih hin hell tla ding a ti hna ti chim phung hrim si lo. Mi pa khi hell tla seh ti a ti bal lo. Reprobate tuah timi cu ka sianginn kainak zongah ka duh bak lomi cu kha ka si. Hell tla ding in mi a thim timi reprobation timi cu a pom ka pom khawh lo ruangah a si. Le zei ruang te na biahal mi zong ai tel te la. Jesuh mi tlawm khaukhih mi ca lawng ma thih ne mi vialte ca ti kan chuak te la le. Cucaah pakhatnak Pathian nih foreknowledge a neih ruangah khaukhih a nei. Cucu minung ah kan nih Baptist tampi le AG te hna le minung tampi kan dirhmun cu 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 si. Sinain Calvinism le Reform song pawl in cu sela khi pa cu hell ah tla ding, khi nu khi cu hell ah tla seh, van ah kai seh ti Pathian bak le a tuah. A ti kan nih cu si lo. A hngalh chung cang le si tiin kan ti. Cun predestination timi cu Bible a um ko caah a Moody le Spurgeon in timi cu ka rel cang le the Sword of the Lord ah khin Moody zong nih timi cu vancung kun kai tikah cun vancung kun kai ti nai tial la whosoever will a duhmi paoh ti hi vancung in ka cungpi ai tial le a chung kan van luh tikah khan cun a chung lei kan van zoh tikah cu kutka i a khaan chung ah cun cai tial nolh elected from the foundation of the world. Vawlei ser hram tok in thim cia mi hna ti ai ti fawn a ti. Cucaah a pahnih tein tlanglong tlanglong ke bantukin pom hi ka ka rak hahdam tuk nak a si. A si ahcun pakhat lawng ka chim chim ti na si lo cu a hi ka i bu hoi cung tu mi kan leh piak ning te hin a hngalh cia mi hna kha a khau khih hna i a khau khih mi hna cu a kawh hna elect a call a tuah hna i a ti ko la kan ti ko la cun khati khan thiam a coter hna ti kha a nuammi si tiah na ka halmi te cun van bet ka duhmi si. A fiang tuk. A fiang tuk. Ka ka lawm ngaingai. Cun a ngaitu zong kan fiang lai dah tiah ka ruah i a vun chimmi ah khan ralrin tein a chim i Pathian nih rak hngalh chungnak rak hngalh chungnak a ngeihmi nih khan cun ahodah a hrin ṭhan ti lai i ahodah a hrin ṭhan ti lai lo ti ka cu a hngalh dih ko lai Pathian nih. Kha hngalhnak tu ah khan cun i foreknowledge kan ti hngalh chungnak kha cu el awk ṭhalo Pathian nih a ngeih cia ko. Sihmanhsehlaw kha a hngalh chung ruangah khan hi pa hi cu hell tla te seh, hi pa hi cu van kai te seh timi biakhiah cianak kha cu Pathian nih a tuah lo ti kha hika i kan chimmi kha cu si. I kan bik kha biakhiahnak kha cu mi vialte caah tiah Jesuh Khrih a rak peknak ah khan kha kha kanmah zumhnak cio in kha bia kha rak khiah kha si. Kha bia kha rak khiah kha si i cu kan zumhmi Jesuh Khrih zumhmi kan khamhnak ca i a can khawhnak hnga ding ca i bawmtu zumhnak taktak Jesuh Khrih cung i ngaih khawhnak hnga ding ca i bawmtu Thiang Thlarau kha mi vialte caah hin a chiahpiak cio ko i cucu Luka thawngṭha chungah Thiang Thlarau a halmi paohpaoh cu hnon nan si lai lo, khirh nan si lai lo, ka Pa nih a khirh hna lai lo tiah Jesuh Khrih nih a timi thlarau hal kha si. Cucaah cun micheu lawng khamh an si lai i micheu cu khamh an si lai lo. Jesuh Khrih thihnak hi micheu ca lawng ah a si timi cawnpiaknak hi cu Bible ca kan zoh tikah hin a si lo deuh ko. Mi vialte caah Jesuh Khrih thihnak cu a si ko na tein kha a chung tu ah khan khi khaukhihnak timi kha cu Pathian i hngalh chungnak he rak i pehtlai deuhmi kha si ko timi kha mu. Nun chimmi kha a si ko a fiang lai dah tiah ka ruah i kan zohtu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei cun online khan a rak kan zohtu biahalnak tete kha rak tuah chung khawh si. A dihlak in leh khawh kan in zuam hna lai. So next question kan vun kal hlan deuh vok te ah khan kan hnulei zer i biahalnak an rak tuah ciami pakhat te phitnak kan nei ta lai. Khakha kani cu biahalnak nan tuahmi pakhat hmanh phit lo kha kan sia kan kan siarem lo. Cucaah cun nan halmi paoh phit khawh kan i zuam lai. I kan hnulei zarh i biahalnak kan phit manh lomi pakhat te zeidah a si tiah cun pupa chiatserhnak pupa chiatserhnak an ti lemang mi hi an pupa chiatserhnak nih nihin ni tiang a tlaih peng hna. An pupa chiatserhnak nih thluachuahnak a phih piak hna ti bantuk pupa chiatserhnak timi hi kan kanmah Laimi hna lakah hin um ngaingai. Hi pupa chiatserhnak timi hi a um taktak maw? Zeidah a si? Kan pupa hna sualnak nih khan kanmah caah thluachuah a phit kho taktak maw? I kan pupa hna ruangah tefa hna tufa hna chiatserhnak chung i um timi hi Bible he ai kaih maw a si kho maw timi kha kan hnulei zarh i an halmi kan leh manh lomi te si kha kha ka vun chuahpi ta. Eh, Rengkun zong ah a phuih le in pe nih um cu. Pupa chiatserhnak thla kan in camh hna lo. Cucu kha nan tuah lo ahcun mi suh pia chiah nan tuah lo ahcun nan lo la ti hei si cu. Nain Bible ning bak cu lo kha. Hlan lio i awng hlah fapa nih a hruai hna le profet piuh phun hna kha nan tuah le Rengkun ahcun ṭihnungmi cawnpiaknak cu va ngai hlah u tiah ka timi si. Cucaah cun chiatserhnak vialte cu Galatia ngan pathum pahran kan rel tikah Jesuh nih pei cross ah a hloh dih cang cu nawlbia chiatserhnak hmanh a kan a kan phiat dih dih cang cu. Cucaah vailam tahnak i Khrih a thihnak le a thisen thawngin pupa chiatserhnak sual i hrom i dantat pengnak i vanchiatternak ti cu zumh ding si lo. Amah belte DNA lei kapi zoh belte ah a pu a pi mitcaw chung a rak si balmi kutzo hmangmi phun hei ti bantuk te hna belte khi DNA i teihpan mi belte khi mutation te hna kan cawn tikah khi belte ka um le si. A pu Pathian sernak timi cingse chin curse timi cu vailamtahnak cross ah Bawipa nih a tei dih cang a kan phiat dih piak dih cang mi si. Vailamtahnak biatak kan theih lo ruang a si khi pawl cu. Si si si. Zumtu cu Khrih he dawh kan thi Jesuh hi kan ca lawng a thi lo caw. Roma ngan paruk kan rel tikah cun Khrih he kan thi ṭi, vui ṭi kan si, tho ṭhan ṭi kan si, cucun cungah vancung ah a ṭhu ṭimi kan si, sunpar ter ṭimi kan si. Zeipi Pathian sernak nih dah thlarau lei cun kan tlaih khawh lai? Ai sign lo tuk mi si. Roma ngan paruk an fial lo ca si. Okay. Asiah cun ka pa makha he ai pehtlai in atu ah Khrihfabu tampi zong nih kan hman i tuzaan i rak ngaimi zumtu tampi zong nih hin an hman lai tiah ka zumhmi cu uh, Bawipa kan pupa hna sualnak ngaithiam ko hna kan pupa hna sualnak ruangah dan kan rak tat hlah ti kan pupa sualnak he ai pehtlai in Pathian sinah ngaihthiamnak hal hi um ngaingai tam ngaingai. Uh, khakhat ah a hman ma? Kolosa ngan pakhat hlei thum ah kan pupa sualnak le kanmah cu zeidah Kolosa ngan pakhat hlei hnih pei fiang le hlei pathum hlei hnih kan sualnak vialte kan ngaihthiam tak ti cu ta cun kan pian thar tik kan sualnak kan ngaihthiam ah khamnak kong he cun kan sual cia le kan sual lio le kan sual lai tiang pe kan ngaihthiam cang cu kanmah kan pumpak cu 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 sual ngaihthiam mi pa cu ka pu hi khang luai si kaw khang luai sualnak nih cun ma a ka thlak hnga a ka hnawh hnga Pathian fa kan sinak hi niam tuk a hmuh ding si lo te a sang tuk te kan nih cu Pathian fa kan si a sin kan si hrimhrim kan chung hmanh ah pei thlarau kan neih cang cu kan sual leiba vialte pe kan champiak dih cang cu. Ṭha. A ṭha tuk. Cu zong cu hmaan lomi si. Mm. Ah kha rak ngaitu hna nih chimchiah usih. Kan pupa hna sual ngaihthiam kan pupa hna sual ngaihthiamnak kan hal hna lai. Pathian sinah ti kha an ti ahcun kei cu ka hal lai lo tiah. Kha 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 a hmaan lonak kong te kha ka pa nih a van kan chim. Atu ka hawipa hi ka sinah hin secretary tan thut a tuan cu. Cu group ah cun sang tuk ai telmi si cu. Ka luat kai lawm tuk. A pial mi cawnpiaknak ka luat ti le tu zong ka secretary tuan ko hi. Kan lawm tuk, kan lawm tuk. Kha a ṭha tuk mi Pathian bia kan hawi le nih atu i a zoh kho rih lomi kan hawile nih an rak zoh khawh ve te nakhnga rak share piak cio hna usih. Kan kan online kan ṭham lai tiah rak rak kan share piak ve cio hram u ti te kha a karlak ah hun nolh ta ṭhan ka duh. I atu cu a har chinchin, a biapi chinchin mi biahalnak a si cang. I mah le mah i thah, mah le mah i thah le zumtu kong si lai hi. Hi hrimhrim Zei kha na ka hal lo ve. Dr. Bik, Jesuh Khrih hi mi vialte ca ma thi. Okay. Mi zei ca ti khan a van i pe deuh hnga lo maw? Siseh, siseh, mah ka zawn kha ka pa for knowledge timi kam ah khan kan vun peh pah cang rua tiah khan ka ruah ai mah ruah khan vun skip nik na tein kan kan vun kir tak ṭhan lai. Kha kan vun chim cia mi khaukhih Pathian nih khaukhih ciami he ai pehtlai in khan vun ruah chih awk a ṭha vun ruah chih lo awk a ṭha lomi cu Jesuh Khrih hi mizapi caah a thi maw ti hi si. I micheu ca lawng ah dah a thi mizapi caah maw a si ti ti hi vun ruah chih lo awk vun fian chih lo awk hi ṭha lo i kha zawn te kha ka hin ka pa nih vun fianhnak a vun neih ta ṭhan lai. Zaangfahnak tein tawi tein hi ka let la mu le le te te ham sual bangah Jesuh Khrih hi Calvinism pawl nih cun Jesuh hi mi vialte ca thi lo an ti cu elected asilole hi predestinated khamh ding a tuahmi hna ca lawng ah thi ti si. Sihmanhsehlaw Bible ca kan zoh tikah Timote kuat khat ngan pahnih a hme paruk kan zoh tikah Jesuh Khrih hi mi vialte ca bak a thimi si. Christ died for all. Hebrew a ngan pahnih a hme pakua le bang ahcun for all ti ti loin every man mi kip mi kip a ho paoh caah Hebrew a ngan pahnih a hme pakua a thi a ti cu. Khamh te lai ding mi ca ti lo for every man ti bak si. He tasted thihnak bak a tem a ti cu. Cun kan theih lengmang mi Johan pathum hlei ruk ah vawlei cung pumpuluk ca a thi ti ko kha. Johan kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih zongah Jesuh Khrih cu mu Christ died for the sins of the whole world. Vawlei cung dihlak ca a thi a ti ko cu te. Mi vialte ca a thi a ti. Cun Roma ngan panga hme paruk ah a ti rihmi cu Pathian zei a rel lomi hna ca zong a thi a ti. Peter kuat hnih a ngan pahnih a hme pakhat ahcun mi cawnpiaktu pialmi false teachers cawnpiaktu pialmi ca tiang ah a thi a ti rih le. Ziah Mathai ngan pakul a hme 28 kei le bang si cang kei le bang cun ka uar tuk cu Khrih Jesuh bia bak a si ko kha. Mi fapa cu a ti ko kha. Rian fial ah ka ra lo. Rian tuan piak ah ka ra. Cun rian tuan piak le mi tampi ca nunnak pe ka a ti ko cu. Mi vialte ti duhnak a si. Mathai pakul a hme 28 zong kha. Johan 11 50 50 khat ahcun Israel mi vialte caah a thi bak nan an zum lo le hell an tla ko la. Kha Johan 11 50 50 khat. Cun Khrihfabu ti rih Efesa ngan panga 25 cun. Cucaah cun Galatia ngan pahnih hme pakul i Paul nih ka ca a thi mi a ti bantuk khan ka ca zong ah aho ca paoh ah a thi elected predestinated a tuahmi ca lawng hrimhrim ah a si lo ti kha tawi tein van leh ta ka duh. Kai lawm tuk Dr. Bik, kai lawm tuk. Amen, amen. A fiang tuk. Kha kha zawn ah khan keimah zong a tlang vun kom chih ka duhmi cu Jesuh Khrih cu mi vialte caah a thi ti kha atu ka pa nih chim bantuk khan el awk ṭhalo in Bible ah kan hmuh a fiang. Kha mi vialte ca i a thih a si si ahcun mi vialte kha khamhnak co khawhnak lam an nei dih kan nei dih tinak si. Cuahcun kei hi ka sual tuk cang caah kei hi ka pu ka pa ka nu ka pa an sual tuk cang caah khamhnak co kho ding ka si ti lo timi lungput kha ahohmanh nih ngei hna hlah usih. Khakha i a hmaan lomi lungput si. Kan dihlak tein khamhnak co khawhnak innka on piak dih cikcek kan si timi kha atu hi ka pa nih a vun chimmi he khan vun peh chih ka duh ve mi si. I a si ahcun kan vun chim luklak cangmi mah le mah i thah kong ah khan kan kal lai. Hihi a biapi ngaingai i zumtu a hrin ṭhan bakmi hi mah le mah i thah khawh si maw? Number one. Cun mah le mah ai thatmi hi hell an tla la maw? Hrin ṭhan bakmi khi mah le mah vai that sual seh law hell a tla la maw? Timi kha Makha pahnih nih khan kha ka mithah mah le mah i thahnak he ai pehtlai i chim na duhmi a huap khawh lo sual ahcun na vun chim chih te la na vun chim chih te la kau pi. Oh. Voikhat cu khua min le pastor min chim a ṭha lo. Laimi an tamnak ngai khua ne kal lio ah an pastor pa nih cuka cun thla kan cam ta la ti zei ah ka ti le tunai te an nu kha coka ai awk ti. Kan va kal i Laimi si ka ngaihchia ngai. A fale tete hen pa cun um. Thla ka cam piak hna. Kan lawi pa pastor hi hi piangthar ve mi si le vei aw nin lian pa. Hi nu zong hi a lung a leng tuk cu piangthar bak mi si. Thlacam zong a tui taktak si. Stress a ngah tuk cang le. Lai lei a ngai tuk a celh bak khin a celh ti lo. Tikah keimah te hna daithlan zong a si. Counseling va tuah te hna kan philh ruang dah. A um hang le a lilen le a laitlang a hi cel ti lo ruang dah ai awk mi si cu. Kanmah te hna dawh ceu zong si a ti ter ko. E cucaah cun tuzan caan ah hi biahalnak hi vei ka van leh duhmi cu amah le mah ai thatmi ah hin a sual tuk ruang i mi nih an ka thah chin la ti phang ai thatmi le a lungrawh tuk i ngaihchiat tuknak a neihmi mi nih kan theihpiak lomi Khrihfa upa nih pastor nih zumtu hawikom nih thapek awk kan rak theih lomi thachia tukmi hi an rak um tawn le cu hna pawl thah le aw misual mi nih zei paoh va cang seh ti an i thahmi le khi an i khat lo. Cucaah cun hitin kan ti ko la. Khrihfa a si takmi a hrin ṭhan bakmi a lungrawh tu nak le venak ai thatmi cu mi piangthar cu kham a tlau lo kan ti cang kha ce. Van ah an kai ko la. Amah le mah ai thatmi cu van kai cu Bible ah um bal maw nan ti la. Bible cathar ah cun van koih len awk a um lo. Bible cahlun kan zoh tikah cun Samuel cauk pakhatnak a ngan 28 khi ṭha tein rel hmanh u. Saul kha mu amah le mah ai that ti awk bak pei tlak ko cu. A lungre thei tuk cang a va kal i Endor minu khuavang nu tiang a va tlawn kha. Kha khuavang nu a va tlawn lio ah khan Saul a si a hngal lo. A van auh tikah cun anih Samuel ka auh piak a ti le khuavang nu ṭhawnnak kha Pathian nih a van tei le khuavang nu ai ruah ning si ti lo bak in Samuel hong chuak ciammam le Pathian nih van chuahter le kha zei ruang ti ti hna na ka hnawh ti lio ah khan a tawinak tein Samuel nih a timi cu zia ka thih hnu tiang ti hna na ka hnawh nangmah nih ti le aw hitin tin ka si cang le ka lungre thei tuk le ti ka si le a timi cu kha lio ah khan Samuel bia te kha tuak ka duh. Thaizing ah nangmah le na fapa le hna cu ka umnak ah nan ra la. Samuel kha hell ah matak van ah paradise ah ma um hell ah Pathian prophet minthang taktak kha ka sinah nan ra la ti. Ha thaizing bak ah ral an i do taktak le Saul le a fale pathum cu mu an thah hna le kha an thi taktak ko kha. Kha lio ah khan ani Saul bak le bang cu Amalek mi thah ding cu ka duh bak lo a ti le a feipu pa kha nangmah nih ka that a ti le a ngamh bak lo kha. Khan dok amah lila bak nih a vainam bak a bawh hnawh kha mu. A bawh hnawh kha. Saul kha amah le amah ai thah lai tiang Pathian nih thei ko le Samuel nih bia chim ko kha thaizing ah nang le na fapa le cu ka sinah nan ra la a ti caah amah ai thatmi Saul zong Samuel cauk pakhatnak a ngan 28 a hme hlei kua kan zoh tikah thaizing ah nangmah le na fapa hna cu keimah sinah nan um la tiah a ti caah zumtu taktak a simi Pathian a zum cangmi Thiang Thlarau co cangmi cu ai thah sual zongah van ah kai ko la ti hi keimah nih ka zumh ning sile nan zumh lo zongah kan hnek hna lo. Roma ngan pariat 30 riat 30 kua rel tikah hme cu Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu ding cu sermi thil dihlak ah hin zeihmanh a um lo a timi hi khuachia le minung lawng ka chim duhmi si lo cu. Minung nih kan tuahmi kanmah le kanmah kan i thah tiang ding zong hi sawh chihmi si cu. Cucaah cun kha Khrihfa nih amah le mah ai thah zong a si len van ah kai la timi hi ka pom le cucu mah le mah thah hi a poi lo ka ti hrimhrim lo hi. Zumtu si hna i mah le mah thah hna cu ningzak taktak tuah hrimhrim lo ding a si. Cun a piangthar bakmi A ruak kung zongah zan thum phung ka chimmi, a hrin ṭhan bakmi, a min ka chim lai lo. Kanmah chung an si. A mit operation an tuah. A lung a rawk. O se ka kal cu rian ṭuan ka duh. Atu ka mit operation ka tuah khua hmuh ti ṭung lo ti a lung rawk tuk la aw. A va zong nih a dawt tuk bu le a fale nih a sian lo tuk bu ah a keimah a nu hi a a zei hme ka va nun ve hi ni chaw te nun hna hi zohkhenh her na ti le Australia ka caam chung bak ah hin ai awk vancung ah cu ka farnu cu ka ton la ti ka zumh peng ko tu hi kha tawi tein kan leh hna hi hi Bible ca ka tampi la ka chim awk um lo. A fiang tuk, a fiang tuk. Vawlei hi khi Satan nih ro a rel rihnak hmunhma a si. Pathian nih khan zumtu hna kha a thlarau a kan pek i khamh ciami, khamh cangmi minung hna kan si ko na tein kan umnak hmun vawlei kha chiatserhmi si rih caah hin voi tampi cu kan phorh khawh leng tiang lungretheihnak hi kan ton caan hi tampi. Kan phorh khawh leng tiang ngaihchiatnak hi kan ton caan hi tampi. Kha dohnak ding caah khan Thiang Thlarau hriamnam, a bia hriamnam, thlacamnak hriamnam Bawipa nih a kan pek dih ve ko na tein cu hriamnam kan hman lo ahcun zumtu si ko zongah beidong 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 tuk i mah le mah i thah hi a um kho ko. Tu ka pa nih chim kha a um kho ko. I a hrampi kan zoh ahcun i Satan ral tuknak hriamnam, vawlei nih chuahpimi harnak, lungretheihnak, beidonghnak vialte dohnak hriamnam Bible nih a kan pekmi kan hman lo caah hin an rak si deuh tlangpi. Kan hmang hna lo, kan hman hna lo ruangah hin si. Cucaah cun kha bantuk thlarau hriamnam a hmang lomi minung hna caah cun vawlei ah beidongh tuk in mah le mah i thah khawh si ko. Asinain kha bantuk kha an i thah tikah khan an thlarau cu a sung lai lo ti kha kain ka pa nih a chimmi ka si i kha he khan khamhnak a tlau lo tiah kan chimmi kha nan vun pehtonh khawh lai tiah zumhnak ka nei. I a vun fiang ngai i kha kong he pehtlai khan biahal awk nan ngeih sual ahcun a donghnak ah kan in leh te hna lai ca khan rak ṭial cio law. Ika in Zoom in a kan ṭhutpi mi hna kha an muisam lang ti lo i biahal awk an neih le neih lo zong kha ka vun hal kho deuh ti hna lo zaangfah tein nan um ahcun nan mui zong rak i lang u law biahalnak pakhat a dih tikah cun a hleice tin atu hi a dihnak lei kan phan pah thluahmah cang i biahal awk zong nan ngeih ahcun direct in hika hin kan special guest sinah biahalnak nan tuah lai. I a rak kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei tu hi a kan zohtu minung zaleng bak an si tu i online bak in a kan zohtu hi an tam ngaingai i i nan nan caah hlawknak ṭhathnemnak hi zeimawzat na ngei ve ko lai timi zumhnak kan nei i atu ah hin a ṭha chinchin mi a biapi chinchin mi biahalnak dang kan vun peh ṭhan hna lai. Kha biahalnak dang kan vun peh hlan deuh bak te ah khan atu ah a vun chim mi chungah khan tunai question chungah khan online a rak ṭhumi chungin thawng thawng biahal awk hna na nei sual maw? Thawng thawng na timi keimah ka si ko rua ka ti. Oh, si si si. Tampi kan i lawm. Siapa nih chimmi chung khan kan lawmhnak tampi kan nei. Pakhatnak kan i ruahmi chungah khan khamhnak hi a tlau maw tlau lo ti thimmi chungah khan tlawmpal te vun hal ka duhmi cu khamhnak hi a tlau ko ti a pommi hna hi hell ah an tla sual maw ti khi hal ka duh. A ruang cu Thuanabia John pahra chung hna kan zoh si cun ka kut chung ahohmanh nih an la kho lo a ti. Ahohmanh nih Pathian kut chung a ummi cu ahohmanh nih an fir kho lo, an la kho mirau kho lo. Bang cun snap a ti. Va fir, va lak, vik te va lak khi ahohmanh nih an la kho lo ti. Cucu Pathian bia cu za za ka zum lo tinak khi si. Bawipa ṭha tein na kan tlai kho lo ko hih tinak khi a va lo. Ka zum lo timi hi khamnak a tlau timi hi timi pawl hi mu. Cucaah cun an vancung an kai lo ka ti duhnak si lo an kai lo sual maw timi kha tlawmpal te mun hal ka ti. Eh, atu ka van chim kha thawng te na hal mi a thuk tuk. A thuk tuk le nangmah le keimah lawng i le a ṭha ding ko khe lo. Si ko seh. Ve ah khatin ti bu zong keimah zong ka rak si ko hen cu. Kei zong kan dum ah caw lut le ka thin hung tuk le nam tong ken ning le caw hnih zan an tha ka phe bak hna la. Le le lung ka cheh hna le ka dak le ka pian thang hnu bak ka tlun pa bak ah atu thi ning law caw kha ti rum ro ka pam kha hel ah ka tla ko hnga lo me ma ka ti ko. Ka rak ka fian ve lo ahcun mu kham ka si ko. Le kha lio khan vanzik nih ka cu sela thi ning la van ah ka kai ṭhiam ko la. Caw lung i heh ti ka din hnu zong khan Bawipa khamnak cu fek tuk. Cucaah cun an hei vei lo zongah Pathian hi cu Bible kan pemh thu lo ruangah hin a kan hua le a zaang tu kan fak na si. A fiang tuk fiang tuk maka zawn ah khan ka hin thawngte na vun fiang ko lai dah tiah ka ruah i Reverend Tai Chum nih a chimmi pakhat ka thinlung ah a um pengmi ka nih zong chuak pah mi cu khua pakhat kha Baptist an si ti an khua min cu ka chim lai lo i mah ahcun zei bantuk thawngṭha chimtu evangelist an rak rat zongah hin an duh hna lo ti. Zukmuam tongh ti lo ding, zukmuam nan tong ahcun hell nan tla lai ti chim an hmang tuk i kan duh lo ti si ti an phih bak ti. Kha khan teichim cu keimah kha ka va kal ve ti. Nan khua thawngṭha ka chim lai ka ti hna i upa nih a kan halmi cu sahdah hmuam, tikor hmuam, hell tlaknak si ti na chim la maw a kan ti ti. Ma ka ti mi hna cu ah dah ka chim lai. Sahdah hmuam, tikor hmuam ahcun thlarau a thi an timi cu a si kho lomi si. Thiang thlarau a ṭhawng tukmi cu zeitindah tikor luklak hmuam cun thih khawh lai. Thiang thlarau cu cang va dah man an rel tiah ka ti hna i ti. Okay, si cun ṭha tuk an ti. Thawng cu chim caan cu a kan pek i ka chim ka chim ka chim hna i khamhnak an i fian hnu ahcun e i tikor te hna pawl rak tuah ding si lo kha ta ti kha anmah tein an fiang te anmah tein an ngol le te. Hai chim duhmi cu zeidah si tiah cun khakha khamhnak a tlau a tlau tiah a pommi hna hi i hngalhfian deuh lomi hngalhfian deuh lomi Pathian biatak an ngeih ruangah khan hell cu an tla lai lo na tein kha an i fian lomi biatak nih khan lungthin nuam lo in tuah hna. Lungretheihnak a herh lomi lungretheihnak kha a pek tawn hna. I kha te tu kha aa dannak si i van cu an kai ve ko lai. Natin vawlei ah hin an lungretheih caan tampi lai. Ka kai taktak hnga maw kai taktak lo timi lungretheih caan tampi lai. Sualnak an tuah paoh ah an lungre thei lengmang lai. Kha kha aa dannak te si le kha asiah cun kha vial khan siseh law thawngte na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. I a donghnak ah hin biahalnak caan zong kan tuah ṭhan lai. Online a kan zohtu hna zong nih khan biahalnak nan ngeihmi tete caan van ṭial khawh si. Atu biahalnak pakhat cu Jesuh Khrih min, Jesuh Khrih zumh lawnglawng in khamhnak co khawh a si ti hi si kaw. I Jesuh Khrih a thei bal rih lomi, Jesuh Khrih min a, a thei bak bal rih lomi minung hna hi khi tahchunhnak ah Biakam Hlun, Biakam Hlun chan minung pawl an cu Jesuh Khrih min an thei bal lo. Jesuh Khrih um te lai lo, um te lai lo zong an thei bak lo. Kha minung pawl hna kha Jesuh Khrih min an thei lo i Jesuh Khrih zumh awk zong an thei lo i Jesuh Khrih zong nih khamhnak zong a kan tuahpiak rih fawn lo i zeitindah khamhnak an co ning si lai timi kha atu i ka pa nih hin fianternak a hun kan tuah lai. Hmun cheu ah bia ka hal tawn hna. Jesuh vailam a thih hlan minung vancung an kai la maw ka ti le a cheu lu an kai la lo timi hna an um tlar ko. Sinain an kai ti cun an theih dih ko kha. Jesuh tlang cung ai lak lio ah Moses le Elijah zong han i tong ko le Abraham zong cu Jesuh nih chim ko le khin van ah kai ko le mirum pa tiang nih ka pa Abraham ti a ti ko le an kai ko ti ko fiang pakhatnak. Pahnihnak hlan lio minung te Jesuh chuah hlan minung te Khrih hlan minung te zeiindah khamh an si? Lamkaltu a ngan pahra a hme sawm li le pathum kan rel tikah kan caan a sau deuh cang caah profet vialte nih amah Jesuh kong hi an rak chim chung ti si. Jesuh Khrih a rat te lai nak hi Genesis a ngan pathum hlei nga Pathian nih a chim cang. Cucaah cahlun i mithiang kan timi paoh nih hin Jesuh Khrih Messiah hi a chuak te la ti hi orh in an rak chonhmi a si. Kha ca khan anmah tawk tein Pathian bia an rak theihmi an hmuhmi a zummi paoh cu Abraham zong kha Roma ngan pali a hme pakhat vai ah pariat kan rel tikah ṭha tein Pathian nih Pathian a zumh ruangah Pathian nih thiam a cohtermi a si bantukin Bible cahlun minung hna zong mu Pathian an zumh paoh le Pathian nung a zummi paoh kha cu Pathian nih Jesuh Khrih chuak ding nih kamh cang a si ruang caah siseh Cun Pathian thinlung chungah biathlam a ngan 13 a hme pariat kan rel tikah Jesuh Khrih cu thah cia tufa vawlei ser hram thawk in thah cia tufa a si caah a thi te lai dingmi si caah cu Pathian timi cu Jesuh zong cu rak si ko. Cucaah zumhnak in Bible cahlunmi zong khamh an rak si ko. Hitin kan ti a fiang bik la. OT chan i zumtu hna nih cun Pathian nih hin Messiah khamhtu hi vawlei cungah a thlah la ti kha an rak zumh i an rak ruahchanh i khati re Messiah khamhtu a ra te la ti an zumhnak khan khamh an si le kannih Jesuh Khrih a thih hnu i minung tu cu a luan ciami kha looking back a luan ciami annih nih cun looking forward a si kannih le looking back kan hei zoh le vailamtahnak e khamtu nih a ka thihpiak cang Messi an a ka thihpiak cang Khrih nih a ka tlanh cang ti kan zum le khamh kan si le zumhnak cio cio in khamh veve kan si ko timi hi tawi ten chim ka duhmi si hi zong hi thalak chim phung chim an i chim ko ding sanain a te lawng kha si ko seh nan lung piang ko lo fiang tuk a fiang tuk na vun chim ah khan a fiang tuk mi cu khi anmah chan zongah khan atu kanmah chan bantukin Jesuh Khrih nan zumh ahcun khamh nan si lai timi thawngṭha bia rak chimtu an um cang ti ai fiannak cu Prophet Isaiah te hna nih biatak tein Jesuh Khrih kong an rak chim ve cang. An rak chim ve cang i atu ah kanmah chan zongah hin Jesuh Khrih cu kan hmu bal hlei lo cu a rak um cang, a rak chuak cang timi kha thawngṭha an kan chimh i Bible ah kan rel i kha hmang in khan kan theih i kan zumh kha si ve ko i theihnak Khrih thawngṭha theihnak va ven a rak si ko anih tu kha a can hlan ah an rak theih i kannih tu hi a can hnu ah kan theih. Annih kha cu tlawmpal te kanmah nakin cun Jesuh Khrih zumh cu a har deuh men lai. Asinain zumh awk cu an rak ngei ve ko. Jesuh Khrih zumhnak ve ve in khamhnak kan comi a si ko ti kha ka hin pa nih vun chim fian i ṭha tuk hringhran. An lawm tuk hringhran tuzaan hi ka hin siabawi zong nih caan karlak tiah a manh lo natein home crusade tuah dih hnu ah a rak kan topi a cungah kan lawm ngaingai Reverend Benjamin Khapbawi cungah lunglawmhnak tampi kan atu nai kan vun chimmi he pehtlai in khan bihal awk na duhmi maw asiloah nangmah zong nih vun chap awk na duhmi hna um ve maw siabawi? Um lo um lo tha tuk tha tuk tha tuk ka lawm. Okay. Siseh thazaang i pek si atu bantukin vun kan topi mi cung hrim hrim ah hin kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia vun chim ka duh. Asiah cun zapi biahalnak kan tuah hlan deuh te ah biahalnak pakhat te ka vun chuahpi ṭhan lai cucu siabawi he kan rak chim lio ah khan kan hmu thla ah khan tlawmpal cu kan rak chim pah chih cang na tein hika hin kan biahalnak ah ai vun i tel ṭhan caah Pathian nih hin a ngaihthiam khawh lomi sualnak um maw? Tahchunhnak ah zei bantuk paoh khi va si ko seh. Pathian ngaihthiam khawh lo ding khop i sualnak tuah khawh a si maw? Himi te hi. Ah, minung ruahnak ahcun lainawng mi paoh hi cu ngaithiam kho bal hna lai lo kan ti nain Philippine kum lio ah minung 43 a thatmi a piangthar ko. Lawngtlai i phung ka chim lio ah pakhat pa nih minung thi tiang ka ding a ti le ṭap thuahmah te te khan ko. Le cu ca cun minung nih kan tuahmi le tuah lomi sual tuahmi sual paohpaoh cu ngaithiam khawh nain tuah lomi sual ah hin zumh lo sual a um le zumh lo sual tu cu ngaithiam lo. Cucu pakhat phundang in kan chim nolh si le Mathai 12 30 le 32 ning khan silole Luka kan 12 a hme para zongah a lang ko le Thiang Thlarau ralchanh bak in bia chimmi cu ngaihthiam zeitik hmanh ah an si la lo tiah voi hnih tiang a nolh le Si si si. Atu chan zongah hmailei chan zongah ngaihthiam an si la lo a ti caah Thiang Thlarau ralchanh i biachim cucu Bible thiam pawl nih an van chim tikah cun Thiang Thlarau ka duh lo ti an kai i ralchanh i an chimmi khi si loin Thiang Thlarau nih a sawm hna nain Johan a ngan 16 a hme pariat pakua Thiang Thlarau nih khan minung cu kan palhnak a kan hngalhter dinfelnak kong ah lungpemnak a kan pek Satan biaceih sinak kong kha thlarau nih a van kan chim ko bu i kan thinlung tiang zong ah thlarau nih bia chim cu amah nain cu thlarau sawmnak a dotu hna cu thlarau volhpamh bantuk si le khana pawl kha ngaithiam bak hlah zumh lo sual he ai khat ṭhiamṭhiam. Cucaah Roma kan hlei li hme 23 ah zei thil paoh zumhnak an si lo paoh ahcun sual an si a ti caah Jesuh Khrih Johan 3:18 zongah a taktak ah piangthar lomi hna nih kan thil te la le hell ka kal lai le van ka kai la le cuai thlan in kan thlai la timi khi an i ruah pal tuk ca pei si cu. Hrin ṭhan a duh lomi tham cu biaceih cia an si. Johan 3:18 hell ah a tla cia ding in bia ceih ciami hna an si. Cucaah ha zumh lo hi zumh lo sual hi ngaihthiam khawh lomi sualnak si le cu cu hi thlai bang Thiang Thlarau sawmnak doh duh lo sual hngalhternak nan si ti zong ti ṭual mal ko na i duh lo khi ngaihthiam khawh lomi sualnak. Amah belte Calvin Calvinist pawl nih cun mi a khau khih cangmi hna cu an duh zong duh lo zongah khut thet an am hna le irresistible grace ah nam khawh lomi kham khawh lomi vel ngeihnak le a tlak hna le vai a ṭem ṭawn hna le kha khan pup ti an thar le an chungah thlarau um le thlarau um an zumh an ti le kan nih nih kha cu kan zum ve lo. Khau khih thupi zum ahcun ka tiang kha do duh na lo an do thlarau nih piangthar ding le tlaih hrem hna cu kha tiang kha zumh hau cu le kan nih cu kan zum lo le thlarau hi donh khawh doh khawh si le thlarau a domi le a dawnmi cu sual ngaihthiam khawh an si lo ti hi ka dirhmun si. A vun fiang kho tuk. A fiang tuk hringhran. Kan i lawm i mah khamhnak he ai pehtlaimi biahalnak pakhat bia kan ngaitu hna zong nih mi hi theih nan duh la tiah ka ruah i cun keimah hrimhrim zong nih hin theih ka duh. Cucu tampi hmuhtonnak a ngei cangmi ka hin ka pa Reverend Dr. Zathio kan sinah um lio ti si caah hin ka hun chuahpi chih lai i zeidah si tiah cun kha kan hrin ṭhan bak kan ti. Hrin ṭhan cu Jesuh Khrih thlarau ngeih kha si. Jesuh Khrih thlarau cu kan chungah um. Cu Jesuh Khrih thlarau a chung bak ah a um bak komi minung cu zu, kuak, khaini ti bantuk minung hmanh nih a ṭha lo tiah ruahmi thil he pawl he hin i ciah khawh peng a si ko maw? Cucu khi thil si kho si maw? Timi hi chim ka duh. Kanmah Laimi hi ka hrin ṭhan, ka hrin ṭhan ti ko bu i zu zong din, kuak zong zuk, kunya zong khai, zei paoh tuah a hmangmi kan tam ngai. Hihi Bible cawnpiak ning he te ai kaih maw? Jesuh Khrih a umnak hmunhma minung nupa hna nih hin kha bantuk minung hmanh nih kan rem lomi thil thurhnawm pawl kha tuah khawh peng a si ko maw? Timi te hi ka pa nih vun chim lai, sia bawi zong nih kan pa cu vun beh te la am. Ha sa veya khaini le kuak le zu le zeidang zeidang na chimmi cu si. Hmawm peng khawh, zuk peng khawh, thih tiang in a si ko nain zuk phung le mu hmawm phung cu si lo nain zumtu nih cun an duh lo le an zuk peng ko le thih tiang a zu ding zong an um ko la le cun a bia ahohmanh kan forh hna nak si lo. Vawlei cung minthang Prince of Preacher ti tiang min an pekmi phungchimtu siangpahrang min ta tluk an ruahmi Spurgeon zong hi a cheu nih cun ko hna rak nei ko nain a thih tiang hi kuak a zu ko an ti le sihmanhsehlaw mi hmuh a zu mi khi si lo. Na pakhat nu nih cun ah mi nih an tluknak ding rak thei sila zu hnga lo an ti an ti le. Cucaah cun cucu pianthar bu zongah kuak zu phung le khaini khai phung cu a si lo nain a khai pengmi an ummi hi cu a poi tak tak le cucaah aho nan si kan si cio zongah kan ram ah mu vailam tah biatak hi kan phuang thu lo tinak si ko. Si si si. Thiang Thlarau riantuannak kan phuan thu lo ruang le kan pom thu lo ruang le cross riantuannak tha te kan pemh lo le kan duh lo ruangah nun thian lonak kan neih phahnak zong a si. Cun keimah telin phungchimtu cawnpiaktu kan bau ruang a si ko. A phung si lo. Asinain thih tiang kuak a zum in um ko la. Van ah cun an kai ṭawk ṭawk ve ko la pah in. Zeital makha Khrih ṭhan bak an si ko. I Khrih thlarau zong cu an nei le Jesuh Khrih thlarau bak kha kuak an zukpi, zu an dinpi tikah khan vancung cu an va kai ve ko la le khamhnak a tlau kho lo kan ti caah Bible nih a kan cawnpiakmi si caah asinain zeimaw pakhat tal sung awk an neih lo ahcun zeimaw pakhat tal dantatnak phunphai maw an neih lo ahcun poi ti le mi he. Cu vancung a pei laksawng cu an vawlei cung i vei ah tei ding tam tuk cu pei tei lo na um cang cu. Tangka herh lo nak ah pei tangka an hman cang cu. A ṭhat lo nak cu tam tuk hin ta. Ka ka cu keimah chim hmanh herh lo. A zu tu le a ding tu le a hmawm tu le an thei tuk ko kha. Si si si. A che lo bang cu an duh ve hrimhrim lo nan daw an tong tial mal ko cu. Mm. A si. Ah, ka lawm tuk siabawi maka kong ah maka zawn kong ah khan vun chap awk naih mi um ma. Hoi ta ri pakhat te ka van tin ta hmanh la U Hrang Nawl kha amah bak nih ka chimh mi si cu kan pa Hrang Nawl kha. Kuak zuk hi ka duh lo tuk cang le pei khat cu Thlantlang ka tlawn lio ah AG cha ti crusade ka tuah lio ah Ceu kam nupi hei ti ko zaw ni zaw mi min au bak ma ko Ceu kam nupi nih thla ka cam le zei ti bantuk te ka chung a lum mi ha kai kai le hi tiang a phak lo dai a ka mak pan le a a tol viar than Ceu kam nupi nih khan ma lo in cam selo kha ka kuak zong ka tei thai men hnga ka sia her tuk ama zong nih thei dah lo ti a ka chim cu ani zong kha ka lei me ai thial hnu ka thei lo Halkha um tiang ka kuak ka thlah khawh lo tikah mi hmai a khap ve ruam lo cu ruangah a fim tuk ruangah ral tu lian in i tlun lio ah khan kan inn ah kuak zu hlah u ti ruangah hai tang bak ah ka zu ti an inn ah ka zu ngam lo tu kan ing sak tuk bun hai tang ka zuk le a fim tuk la tha tuk ral tu lian nih a hong ka thut pi ti hai tang Okay. Ha tuni cun a fim mi lawng te nan si le ruahnak ka van pek khawh ko hna la. Si si si. Ka ko ko kan sia boy chap ning ve. Oh. Tha tuk tha tuk chap ning ka ngei lem lo. Kan pa Thang Nawl kong a chimmi kha keimah kha keimah sin i chimmi hna cu Bible study ka tuah lio ah hin kuak zuk duhnak a chuah cang ah cun Pathian biatak kha pemh ding tluk hi ka pemh kho ti lo ka ti. Cun kuak ta i khan ka vun lut ṭhan i mi te khan a chok ṭhan e a ka ti. I a chimmi kai lo a ti. Kai nuam lo. A ṭha lo ti kha ka hngalh tuk kai nuam lo. Ka or nih khan tuk caah kai sum khawh lomi kha si ti. Chim duhmi cu a hrin ṭhan taktakmi le Khrih thlarau a comi hna nih cun an i nuam lo. Kha pawl an tuah tikah khan an i nuam bak lo, an chung tein aa nuam lomi te nuamhter lo tu pa an ngei timi te kha ka vun chap duh ka lawm. A ṭha taktak si. Makha nuamh lo zong kha dantatnak pakhat si cang cu kha kha kan theihthiam dingah zumtu cu ai nuam ding bak kan si. Phuhrunnak zeihmanh nei lo dingmi kan si. Asinain kuak kan zuk, zu kan din ziar ahcun i nuamh lonak kan nei, phuhrungnak kan nei i kha kha dantatnak ngan tuk si cang. Hi vawlei kan nun chungah Pathian nih dan a kan tatnak ngan tuk si cang. Cun zu kan din pah in thawngtha bia kan va chim tikah ahohmanh nih zei ngaingai ah an kan rel duh ti lo, zu kan din an theih ahcun kha zong ka dantatnak ngan tuk si cang. Khrihfabu zongah nang thawngtha vun chim ve tuah, nang tha vun cam ve tuah ti tikah kei cu zu ka ding ṭung le timi thinlung kan nei kan ngamh lo. Kha kha dantatnak ngan tuk si cang. Pathian caah khan nun ding tluk in kan nung kho ti lo. Pathian caah khan hmaingal ding tluk in kan hmaingal kho ti lo. Pathian thlarau ngeimi kan sinak kha i lawmhpi ding tluk in kan i lawmhpi kho ti lo. Kha vialte kha Pathian thlarau kan ken ko bu i Pathian thlarau kha zu zu kan dinpi kua kan zukpi tik i kan tonmi sunghnak dantatnak an si ti kha vun bet chih ka duh mi si. Keimah zong hi ka hrin ṭhan hnu thli thum tiang dawkaw kuak ka zuk ve ko cu. Caten teitu tei piaktu kan nei timi hngalh te kha cu biapi ngai. Tei piaktu thlarau kan nei timi hngalhnak tein khan tei khawh i zuam hna usih ti kha hika te ah hin thazaang pek zong kan hun duh chihmi te hna si le atu cu biahalnak ah kan kal lai. Zapi biahalnak ah zapi biahalmi te hi ka vun kawl ta hna lai i kha chungah khan lenglei biahalmi ka vun kawl chungah a chung i ummi nih khan ka hin ka u u tluang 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 zathang u thang zong kha a um. Cun Abraham Thawng zong um, David Lian zong um, Francis zong biahal awk nan nei kho men, biahal awk nan ngei ahcun rang tein vitvet nan hun chuahpi lai i nanmah kha usa kan in pek hna lai. Okay. Nei lo ko he. Eh eh kha an neih lo ahcun hika hin biahalnak pakhat tein vun halmi ka vun rel lai. Khrihfa a si cia i Jesuh Khrih nih vailamtah ah a kan tlenh ti a zum ciami zong biaknak dang Muslim ti bantuk i an va i ṭhial tikah khan maw khakha zeitindah an si lai? Uh, khi an zumhnak kha tlau la maw? An khamhnak comi kha a rawk la maw tlau la maw ti kha si. Kha bantuk kha cu hiti ol deuh te ngakchia bale phun deuh i van le ah hin cun biaknak tiang tiang i ṭhial i ai ṭhial cangmi hi cu tlangpi cun an rak hrin ṭhan lo caah si ko. Ka sin bak ah rian zong a ṭuan i tinṭan zong kai mi pa hi a piangthar bak an ti le a nupi nih a thih tak le Kawl nu nga zuarmi nu nih he an i vei le tu hi a chuak bak a nupi sinah cun a um na na timi cu a fale kha Khrihfa cun i let duh hlah u nan nih cu a ti a lung chung nai let lo. Painsu ka sinah kum nga rian ṭuan mi si kha atu hi phungki a lut an ti a cheu nih tu nai te ah ai chir ṭhan an ti le cucaah an i let taktak si cun an i let taktak ahcun an rak zumh taktak lo khi si ko. A fiang, a fiang. A sullam cu a hrin ṭha taktak i a zum taktak mi an si ah khan cun khi an i let lem lai lo tinak khi si. Khi an i let duh lai lo, an i let kho lem lai lo ti kha si. I zei ruangah hi Jesuh Khrih a ṭhat zia an hngalh tuk cang i kha a ṭhat zia a hngalh tuk cang hnu ah a teh cang hnu ah zeihmanh a si lomi lung le thing biaknak i kir ṭhan cu zeitindah duh lai? Kha kha a kir khomi khi cu an rak hrin ṭhan taktak lo ruangah a si ko timi kha fiang tein a hun langhtermi kha si. Kha kha keimah zong ka zumhmi kha si, ka cohlan bak vemi si. I ka lawm tuk. Voi pakhat te ka van dolh ta hmanh la. Africa ram i siangbawi rian kum a tuanmi kha a nupi zong a thi, a fale zong an thi le a fano te hai puak le thana cho op le a fanu kha midang sin a pek hna le Romania ram a kir hnu ah hin Pathian min theih hmanh ka duh lo ti ka chawn hlah u Pathian min kan inn ah Pathian min timi nan chim kho lo ti cu a donghnak ah a fanu te mission ap mi kha Bible ciang o ci pa he um le Bible ciang o ci pa te meeting an tuahnak ah pakhat pa phung a chim cia ma kei cu cu pa cu pa phung chimnak an tharmi si caw hnuk ka rak pe ti le kha hna chung caw hnuk rak petu pa kha rak hrin ṭhan le ani a kir hnu ah amah hmang in minung thong tam tuk a ting bak an Khrihfa rian ṭuan le superintendent i ṭuan a fanu nih cu pa ton tikah ai lawm tuk le a pa sin ah va kal tikah a pa address an kawl le va kal tikah na fanu hong kha lio ni zuar na chiah takmi Africa ram na chiah takmi pa kha pakhat pa chiang uci pa han um le tu nangmah ton an ra an ti le Pathian min an chim lo ding le hong lut seh a ti a va lut le a pa nih he cun an kup le ka pa na rian ṭuannak a laka si lo kha lio i cawhnuk an petu pa kha tu hi nangmah hmang khan Khrihfa a lut le a piang thar le tingreng lo atu Khrihfa bu dir le superintendent a ṭuan ka pa na rian ṭuannak laka si lo a ṭap ruangmang ko cu te ka inn ah Pathian ding chim ding ka si lo a lakan ka rak kal rua ka ti maw ka fanu si tak maw ti le ai let ṭhan ko Khrihfa lut ko a ti kan si a piang thar tak tak mi cu Bawipa zong nih kir ding a sawm ko hna. Painsu zong a thar tak ahcun a donghnak ah kir ṭhan te ko. Si si si. Ha. Cu sau nawn sau nawn van chim ka duh nain mifim lawng te nan si nan tlaih khawh ko la. Fiang tuk a fiang tuk a kan i lawm tuk. Tuzan i online a rak kan zohtu hi minung 120 leng peng nan si online online bak i a kan zoh cuahmah tu. Tuah ka hin ka pa nih a hmuhtonmi thil tampi he khuaruahhar in study a tuahmi he a vun kan hrawm i vun kan chimh i fiang ngaingai hlawknak tampi kan ngei cio lai tiah zumhnak kan nei. I January thla chung dihlak hi amah ka pa nih hin a kan chimh lai. Cacawn ning a zan fate a kan chimh lai i a bia kan ngai hna lai. I a bia ngaih hi ka nuam ngaingai i i ka lung hi hmui tuk. I a chim dan hi ka lung zong tling tuk hringhran i tu zarh chung sorry hmai zarh chung ning a zan zarh nolh kan nei rih kan nai kan ngai ṭi hna lai. Nan hoi le tete a hngal rih lomi zong va chim cio hna u law rak ngai cio hna seh. Hi Pathian bia an fiannak nih hin an nun zong a remh khawh lai. Tampi an nun ah lawmhnak um tawn lomi lawmhnak ngeihnak ding ca zongah a si kho. I cucaah cun tuzaan i a rak kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A hlei in online in a rak kan ṭhutpitu nan cungah kan i lawm tuk. I a hlei khun in ka hin siabawi zong hi tuzaan kha zumlotu hna inn ah he tiah Pathian bia chimnak an nei i cu chimnak an neih dih in khi a vun kan topi i a vun kan thlahap a cungah hin lunglawmhnak tampi kan nei. I nai manh ahcun hmaizarh lei zong nan vun kan topi ve te la ti kha a vun sawm chih zong ka duh. I hmaizarh i kan i ceih dingmi hi a ṭha chinchin khi a biapi chinchin mi biatak kan ruah kan ceih ṭhan hna lai i hmaizarh i kan ruah dingmi he pehtlai in maw siloah vun sawmnak kongkau maw ka hin ka pa hna nih vun chim hna a duh sual ahcun vun sawmnak aw an te vun neih a duh ahcun caan ka vun pek hna lai. Ha tawi tein kan caan zong sau cang i thla kan campiak u keimah ca ko ah hin van ka campiak u. Cun ho paoh zan tlai cang sinain hi zatzat nan rak i tel cio mi hi Pathian nan duh nan dawt le biatak nan duh caah si ko. Timi kha manh lo bu tein nan tenh cio mi si cung kai lawm. Cun rian tampi lak zongah hi kan sabawi hna zong tha tein atu hi na mui hi lamtling tein ka van in hmuh le kai lawm ngai hi. Si zong na caan na kan pek ca hi bantuk na kan tuahpi ca le zong kai lawm tuk. Hmaizarh zong kan i tong ṭhan hna la timi te kha kan chim ka duh. Amen, amen. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk hringhran. A chung in a kan topi mi nan sia, online a kan zohtu nan sia, nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hmaizarh ah kan i tong ṭhan te hna lai. Si.